Asik pula. Kangen sama emak ya? Kagak. Lah, malah masuk mobil. Kebelet pipis, Mak. Jangan pipis di mobil. Ampun dah bocah. Agak mau masuk lo. Masuk lewat mana? Lewat sini lah. Itu mah sempit, kagak bisa. Kata siapa? Nah, gua udah masuk. Lah, kok bisa? Kalau habis makan tuh cuci tangan. Yang habis makan siapa? Lah, itu ikan goreng 2 di meja. Kan emak yang makan. Kalah sama aja.